Moikhan sob manu jane ase, dunia tu hoile bishi age jai ase, aro specially technology te bishi advance hoina jai ase. Apni khan kiman manu para 1G laga hunishe hoile bi, obviously 1G para shuru kurishe, 2G, 3G, 4G, 5G, etia 5G bi China te tu already launch kurishe, aro India te bi ahibole laga charcha jai ase, aro 6G laga opor te bi manu khan tu kotha jai ase. Hoile bi yate Nokia, apni khan sob manu Nokia la naam tu huni thakibo. Etu Nokia laga president aro CEO para tu le koi ase ki 6G aha time te tu le smartphone khan kuntu etia moikhan communication karne use kuri ase, etu tu use nathakia hoi jabo eneka koi ase. Tar para tu le koa ase ki alag smart glasses khan aro IoT enabled devices khan para smartphones khan ke replace kuri dibo etu 6G moikhan laga life te aha time te tu eneka koi ase. Kunba khan jani thakibo hoile bi bishi manu najani thake, etu karne G matlab tu generation ke koa ase, first generation, second generation, ena kuntu laptop aro computer te thake, etu G tu etu ke represent kore. Tu le etu 6G aha time te tu eneka hobo eneka koi ase. Etu tu le World Economic Forum Davos te etu bar thake time te tai para koishe eneka koi ase. Hoile bi definitely tai para koa nishina hi hobole ase, eneka bi nahoi. Aro 100% sure ase ki etu mobile phone ke replace kuribole tu le bishi time lagibo. Aro smart watches khan te para sob etu mobile phone te para ki kuribo para ase kurile bi etu mobile phone nishina bhal tu le pabole hi nahoi. Kotha kotha bishi next generation te kobo napare hoile bi koa nishina etia sabi mobile phones bishi popular hoishe, hoile bi etu la babaji bi laptop aro computer tu le etu nishina same ase bola nishina laptop ke tu le girai dibo pare nai. Tai laga use para hi alag ase. Etu nishina mobile bi use para hi alag ase. Smart watches kiman ahile bi girabole naparibo mobile phone ke tu. Moi laga belief ase etu. Tai para bi tai laga opinion, tai laga belief koi ase, moi bi moi laga belief ase. Aro apni khan bi biswas kuri ase, moi para koa laga te biswas kuribo karne. Kile mobile phone ke tu eni para giribo naparibo. Hoile bi tai para etu nishina 6G aha time te tu ena hobo koina koa laga tu experts khan para koa ase, etu karne apni khan ke bi koi di ase. Aro Instagram tu le reels tu le poila 60 seconds thake tu, etia tu 90 seconds banai dishe ena koa ase. Yani 1 minute adha tu le kuri dishe eneka koi ase. WhatsApp para bishi dangor ekta announcement tu le March te dishe aro etia takhan etu roll out kuri ase ena koa ase. Kunba manu karne bishi khobor bhal hobole pari ase. 2 GB media file tak etia tu le WhatsApp te share kuribole paribo ena koa ase. Apni khan share kura khan para janibo WhatsApp te 100 MB para opor pathabole napari thakishe. Hoile bi etia tu le 2 GB tak apni documents khan, files khan tu le pathabole paribo eneka koi ase. Etu apni kina test kuri sabo gole apni laga file, ki ki laga file hoile bi 100 laga MB para opor aro 2 GB majo te laga test kuri sabi, send kuri sabi. Aro 100 MB para opor send kuribole pari ase hoile apni tu enabled hoise. Kile mane sob ke na olop olop para tahan khuli dina ahi ase. Hoile bi etia tu etu 100 MB para opor aro 2 GB tak pathabole pare la tu WhatsApp para feature di ase de koa tu apni ke tu bi janai di ase. Etia sports laga news tu le janai di ase. Senior team captain Sunil Chhetri para tu le jagali person Friday din te koa ase ki etu bar India para tu le SAFF laga championship te under 23 team tu le pathabo lage eneka koi ase. Kile mane etu regional tournament te aat bar etu nishina jitise etu karne eneka koi ase. Tar para koa ase etu nishina younger player khan ke eneka te patha para tu le international laga experience tu le pabo eneka koi ase. Etu SAFF tu le the South Asian Football Federation Championship koi ase. Aro Rafael Nadal tu le French Open laga final te khusishe ena koa ase. Aro aji Sunday te khilibole ase na ase final tu le Norwegian laga player Casper Ruud tai jun khilibole ase eneka koi ase. Aro Cristiano Ronaldo para tu le confirm kurina koi di ase ki tai tu le Manchester United te bishi khushi ase ena koa ase. Alag te jabole laga rumors kuntu ahi ase etu misha ase, tai tu yate thakibo ena koa ase. Aro Union Home Minister Amit Shah para tu le jagali Khelo India Youth Games 2021 tu le launch kuri dishe ena koa ase. Etu tu le 4th of June para 13th of June tak jabole ase eneka koi ase. Etu 10 din laga event te 8500 players khan, coaches khan aro supporters staff khan tu le across the country te para etu ahibole ase eneka koi ase. Aro 1866 medals khan kunu tu le 545 tu gold, 545 silver aro 776 bronze koina thakibole ase eneka koi ase. Aro Sikkim te bi Khelo India Training Center tu le khulishe eneka koi ase, football aro archery nimite khulishe ena koa ase. Joint Director of South West Sports and Youth Affairs Department pra tu hoile koishe koa ase ki duita training center ase ena ase. Ekta tu hoile maiki khan under 17 nimite aro ekta tu etu bi maiki khan under 14 nimite ase eneka koi ase. Etu duijon ke tu hoile apni khan definitely jani thakibo. Ekta tu hoile Colombian laga pop star ase aro ekta tu hoile Spanish laga soccer player ase, footballer ase. Shakira tu hoile apni khan sob manu jani ase aro tai laga partner, tai laga mota Gerard Pique nahoile Pique kuntu bi koi. Etu tai jun tu hoile etu divorce kuribole ase ena ase. Etu mota pra tu hoile tai jun laga relationship ke etu cheat kurishe eneka koi ase. Etu laga hisab te pra etu maiki pra tu hoile divorce file kuri ase eneka koi ase. Aro 8 of June te Asian Cup qualifying round match tu hoile India aro Colombia tai jun Salt Lake Stadium te pra khelibole ase, etu Kolkata te ase. Etu laga ticket tu hoile already sold out hoishe eneka koi ase. Etu la opor te Chetri pra tu hoile state government logote urge kuri ase ki state government khan pra tu hoile 70,000 capacity laga stadium te khali 12,000 tickets hi di kena ase ena ase. Etu karne etu pra bishi bohibole dibi eneka koi ase. Iman thousand manu bohibole laga jaga te iman kamti kura tu ki matlab eneka tai pra tu hoile koi ase. Aro French Open Women's Single title tu hoile jakale Saturday din te khilishe ena koi ase. Aro world number 1 Iga Swiatek, exactly naam tu pronunciation thik nahobo pare, etu Poland laga ase ena ase. Tai pra American laga Coca Gauff logote girai dina etu maiki pra jitishe ena ase. Etu khan tu hoile tennis laga ase najana manu karne. Aro purana laga Argentina aro Man City laga striker Carlos Tevez tu hoile jakale porson Friday din te professional soccer te pra etu football khila te pra retired kuribo koina announce kuri dishe eneka koi ase. Aro ja hafta te kuntu UEFA laga final te bishi jhamela jaishe, etu tai laga fans khan sabole akhan logote tear gas khan nishina phelai kena etu nishina bishi jhamela ekta tu hoile olaishe. Etu la opor te UEFA khan pra tu hoile first first tu hoile fans khan logote blame kuri thakishe ena koi ase. Alag alag manu logote blame kuri thakishe eneka koi ase. Hoile bi etu tu hoile tahan pra sincere apology tu hoile sob etu Champion League laga fans khan logote final te etu nishina tahan ke dukh pa laga maaf tu hoile mangi ase ena koi ase. Etia automobile laga news tu hoile janai di ase. TVS khan pra tu hoile etu industry te in terms of sales growth te etu biga laga te tahan pra etu sob alag logote pra sobse bhal tahan kuribole expect kuri ase ena ase. Aro Audi pra tu hoile etu tu bishi dur manu khan karne ase, hoile bi eni interest thaka khan karne, knowledge karne janai di ase. 2022 te kiman tahan laga gari tu hoile bikai ase, etu khan sob te 5 saal nimite warranty coverage tu hoile dibole ase ena ase. Aro Hyundai pra tu hoile Venue SUV laga booking tu hoile etu 2022 nimite shuru kuri dishe eneka koi ase. Aro dunia laga sobse thun manu aro Tesla laga CEO Elon Musk pra tu hoile dunia pura te Tesla te hiring kura la tu hoile bon kuri dishe eneka koi ase. Aro minimum 40 hours per week tu hoile kam kuribole nimite tai laga Tesla laga workers khan logote koishe na ase. Aro work from home tu hoile chari kena office te ahibole nimite koishe na ase. Etu Tesla tu hoile dunia laga sobse dangor electric laga gari ase. Aro bishi mehngai gari majo te ekta ase Tesla tu. India te bi ahibole kuri ase. Tu etu koi ase. Aro Nissan Magnite SUV tu hoile India te 1 lakh bookings tu hoile already pai jaishe eneka koi ase. Etu tu hoile first 2020 December te launch kurishe ena ase. Aro etia tak 1 lakh bookings tu hoile paishe ena ase. Aji sham la khobor tu hoile imana thakishe. Apni video tu khushi paishe aro important lagishe hoile like, share aro comment kuribole napahoribi. Moi apni ke rati laga episode te log kuribo.